Les cendres bleues. Être un homme blessé, n'avoir connu le sexe enfant, 6 ans et demi, puis la mort trop vite, quand le bois brûle, penser, dans ma bouche agitée, à l'époque où les doigts des autres enfants apprenaient la grammaire, les miens épelaient les noms de mes amants. Surtout un, baptisé du péché de la chair avant l'âge de raison. J'ai été un enfant violé dans le plus beau des paysages. Dans le carré de sable, prince oublié. Là, des cobras royaux sillonnaient mes cuisses. Le combat des enseignements. Pourtant, j'aimais voir ce sexe content de ma présence, même si l'idée de l'amour m'était inconnue. Certains corps devraient se taire quand l'enfant violé dans un hangar découvre des décors insensibles, des mains vulgaires, mon sexe si jeune. Dans l'âtre, le feu est un ange anonyme, amour au poème maudit. Comme tout enfant, j'étais curieux. Mais de ses amants, il y en avait un aux yeux de harpe. Il me rappelait l'ange derrière l'autel de l'église Notre-Dame de Bellerive, celui qui chasse du paradis terrestre. Un rythme endiablé fouette le sang, des histoires à ne pas raconter. Mais mes mains alertes consument plus d'un désir. Mon corps a accueilli plus d'un pirate. Maintenant que je suis seul avec mon âge, ces souvenirs d'histoire me hantent, des désirs enracinés dans le vertige. J'aurais dû l'avoir tué plus vite, mais allez donc savoir à 6 ans et demi. Ce soir, j'ai le feu limpide, malgré mes Niagara de flammes. Les arcs de tes yeux dans un ciel imaginé pur. Ce soir, je suis un enfant loup qui hurle au corps mouvant de nos caresses. Elles auront donné ses racines insensées à ma vie à écrire, écrite, comme si je pouvais être sauvé de la folie, la grande spécialité de l'intelligence. Le corps a gardé des empreintes fraîches quand j'avais 6 ans et demi et que j'avais un amant. Où est-il maintenant que je lis, que le texte frémisse? Moi, j'essaye encore dans la lumière de son désir. Était-ce un faune? Qui était-ce? À part son désir, la fatigue de la mémoire. J'ai besoin encore de lui, il me semble, mon premier amour. Les mots ont beau s'ajuster, des bagues aux doigts clichés, aucun effet, sinon celui de 2 doigts, baissant la fermeture éclair. Les autres s'y joignaient pour. Quel enfant étais-je? Lui qui était-il? Des poils partout, une toison d'ébène, un homme mûr, je le sais maintenant, mais moi alors déjà excommunié avant la première communion. Pourtant, ne rien regretter à part l'ignorance, comme tout semble normal dans la splendeur de mai. Cette baie, l'étale ou les bateaux sont les nénuphars, mais la ruse n'arrange rien. Quand les corps fouettés des passions de l'automne, quand les mots tombent arrachés, j'ai été un enfant, drogué par le sexe des autres, surtout de cet autre, à n'y rien comprendre. Pourtant complice, curieux de ce curieux bonheur, il était toujours là, quand je le voulais. Mais lui qui était-il, marqué au fer rouge, est-ce que je lui ressemble maintenant, vampirisé par son désir? En quelle année sommes-nous, quand je touche encore son sexe? Les heures hésitent, pas moi. J'ai la main directe. Les mots me matraquent. Les autres enfants ne l'aimaient pas, le traitaient de sale nom.
Avais-je des rivaux? Moi, je n'ai jamais voulu prononcer devant mes parents, mes amis, son nom. Je ne voulais que sa large main tendre mon corps miniature. Lentement, mais sûrement, le temps chasse, classer ses souvenirs. Il est déjà trop tard. Il nous étouffe un jour ou l'autre. Comment revivre ce que vous avez vécu? C'était toujours la brunante, quand le ciel se noyait d'hémorragie de soleil, quand les dessous des galeries prenaient des airs de labyrinthe, dans les clairs obscurs des soirs anodins. Quand il me disait « Tu es en retard », avec ses yeux comme ses jambes bien écartées, il me demandait de l'aimer. J'avais 6 ans et demi, j'avais la curiosité folle, j'étais le nombril du monde. Le vent chantait pendant que d'une main il fendait le bois, de l'autre il me déshabillait, puis j'avais les miennes tapies au fond des siennes. Je venais d'entrer dans l'antre du dragon. Une voisine à la fenêtre, incrédule, laissait tomber le rideau en signe d'impuissance. L'automne suranné jetait ses sequins d'or, paysage de peau tropicale. Quel siècle sommes-nous donc? Il y avait des bras géants de dessins animés. Mais moi, je n'étais pas si fragile, plus agile que l'écureuil, seulement étonné de ce grand corps penché sur le mien. Une grande histoire d'amour, le lac, témoin impassible. J'ai été un enfant sacrifié dans les bras d'un Moloch amoureux. J'ai compris le mal d'amour avant les histoires du jardin de l'enfance. Entre ses bras, je découvrais la vie unique. J'étais Dieu au pays de sa folie. Que j'aimais. Oui, que j'aimais. À 6 ans et demi, ce besoin de lui, déjà, pour vivre. Amour multiplié, le corps a fui. Comment parler aux souvenirs quand le cerveau perd ses échafaudages de sa mémoire qui semble avoir raison de tout? Était-ce un ciel de septembre quand il me forçait à me pencher vers lui? Était-ce un ciel de Venise quand il m'enlevait à la stupidité d'une pelouse? Je l'aimais, lui aussi. J'avais 6 ans et demi, lui, beau et fort, comme je voulais le devenir. Entrer dans ce hangar sanctuaire, les jambes écartées au-dessus du bois, coupé. Colosse de Rhodes, moi marin fidèle, je n'avais que 6 ans et demi, je savais ce que je faisais. Je sais qu'il aimait m'aimer. Ce soir, la fatigue, l'alcool, les mots aimeraient s'ajuster pour en finir, une fois pour toutes. Pourtant, je le revois. Une histoire d'amour, sa peine. Mon corps, à force de grandir, l'aura étonné, submergé peut-être. Il aura rendu certaines minutes extatiques. Il était si grand, si solide, ses cheveux trop longs, trop bouclés, trop noirs. L'enfant de 6 ans et demi acquiesce à ses demandes, puisque la vie semble l'exiger. Quand il s'avance, poème érotique, il écarte les bras, les cuisses, il me dit, comme je réponds. Dans le ciel s'inscrivent des couchers de soleil inédits, d'autres miracles inutiles. Nos gestes, pourtant sublimes, devenus les nôtres. Sur nos peaux, le vent circule au présent. Entre les fentes de la porte du hangar, je le vois fendre du bois. Je le regarde, le sang le touche déjà, l'agace, comme le vent avec l'eau du lac, quand il flirte, la fait virer à l'envers. Nos noms qu'il dit gravés à la surface de l'onde. J'ouvre la porte qui grince. Il s'arrête, vient aussitôt vers moi.
Il me lève, rit, me couche entre ses larges épaules, me fait tourner, scintiller. Je deviens une étoile filante. Sur son torse, en sueur, il me tient à la renverse, le visage collé contre ses jeans. Il rit, je fais semblant d'avoir peur. Un chat plonge dans l'air. Les perspectives de nos caresses dans l'air bleu du soir. Dans l'église, les encens s'envolent. La lumière vacillante des cierges. Je l'aimais comme le coucher de soleil. Il en faisait partie. Programmé malgré nous à nous aimer. Il ne savait pas se défendre de moi. Condamné entre ses coudes, j'écoutais. Le fleuve chantait des opéras si mélodramatiques. Pourtant, j'avais peur de lui, de ses exigences, défense de parler à quiconque de nous, copier le lac glacé, fondre dans le malheur des légendes. Mais me revoilà dans sa fourrure. Le feu flamme, vite, efficace. Le bois coupé, rituel omniprésent, les souvenirs secs. Crépite, nos corps auront flambé en cachette, sans avoir parlé, dit vérifié ce que nous voulions être. Qu'avait des cuisses où ma petite main se perdait, des gestes dont je me rappelle, radioactif. Personne n'en savait rien, personne ne voulait rien voir. Qui peut comprendre cette histoire? Corps pris dans l'engrenage du désir, premier défendu. Sous de longs cheveux noirs bouclés, ses yeux bleus. Je n'aurais jamais vu des yeux s'allumer à ce point-là. Brûlé, qu'on dit, des feux bleus, quand le ciel s'embrase parce que le soleil s'en va, quand il me demandait de l'aimer, parce qu'il était l'être le plus malheureux du monde, parce qu'il était le plus beau. L'eau, tout près, chuintait de vieux poèmes d'amour que j'ai appris par la suite. Ceux qu'on n'enseigne pas aux enfants. Quand son sexe se retournait vers moi, l'arbre du bien et du mal, le bois d'hiver à fendre, moi qui le regardais surpris, admiratif, lui qui m'aimait, m'aimait. J'aurais connu l'amour pendant que les autres enfants prenaient à répéter, et déjà j'apprenais à faire souffrir à l'âge de l'alphabet. Des chenilles, des papillons, des fourmis, des sauterelles, donne du miel ou je te tue. Je le torturais quand j'éclipsais une rencontre, quand je lui disais que non, plus jamais, quand je me sauvais sans savoir pourquoi, la peur de lui, de moi, des autres. Je me sauvais vers le lac en hurlant ma frayeur, ma furie de lui, condamné au silence. Il me regardait m'enfuir, ses larges mains en larmes fendaient le bois. Moins sûrement que moi qui lui hachais le cœur. Histoire d'amour, mais je n'avais que 6 ans et demi. Lui dans la vingtaine, je n'oublierai jamais ce corps-là. Qu'il avait quand j'apparaissais. 700 heures dans l'appentis, le bois en sueur que je ne retrouvais pas ailleurs. Dans l'air aseptique du jardin de l'enfance, les religieuses, leur air de statue cirée, des fois l'air clos du confessionnal me rappelait son parfum, ses larges épaules en forme de nef où j'aimais me promener, la cérémonie de nos caresses toujours dans le clair-obscur, ces toiles de Caravage que j'ai compris à l'instant où je les ai vues. Seulement, ça se passait dans la rue Tollé et le boulevard du Havre à Salaberry de Valleyfield, là où l'abbé
met en scène les plus beaux couchers de soleil au monde, ces nuages en folie derrière les clochers de l'église Notre-Dame de Bellerive, des tables renversées, disait le curé. Mais l'eau du lac, bénite par Satan, où après l'amour je me jetais, comment se purifier à 6 ans et demi? Comment se purifier dans cette eau-là? Gothique miroir à cathédrale, condamné, excommunié, je me préparais à la première communion. Le cœur gonflé de toi, l'âme si légère pourtant. C'est une histoire d'amour qu'une histoire d'amour. Si banale, comment y croire? Je l'aimais, mais il n'y a rien à raconter. On devine, on sait après. Ça ne change pas grand-chose. 6 ans et demi, le temps d'être heureux, il m'aimait, ce n'était pas un parent. Un jeune voisin dans la vingtaine, grand, fort, beau, tendre et passionné. Il avait de longs cheveux noirs bouclés, des yeux bleus, couleur de lac, mirant le ciel. Un sourire de bateau illuminé, des épaules je pouvais me balancigner, un torse, des cuisses, un sexe, un corps dont j'ai encore envie. La raison de l'enfant s'est éveillée du côté du cœur. Il m'aura donné ce que les autres essaieront de m'enlever. Il n'avait que 20 ans et des poussières. Moi, j'avais 6 ans et demi. Il m'aimait, je l'aimais. J'aimais enfouir mon visage dans sa poitrine. Je pouvais m'y cacher en entier. Personne ne pouvait savoir où j'étais, à l'abri de toutes les sottises. C'était toujours midi chez lui. Durant des années, nous nous sommes aimés, mais je suis devenu grand. Lui ne changeait pas. Je l'ai laissé au feu à l'injuriant. Comme on dit à ceux qu'on pense qu'ils nous font du mal. Il m'aimait, moi aussi je l'aimais. M'aimait-il? Moi aussi je l'aimais. M'aime-t-il encore? Là, en bouquet de cendres, moi, je l'aimerai toujours. Malgré l'appel des autres corps, l'eau s'en va toujours ailleurs. Les ailleurs amoureux, mais ce grand corps qui se penchait vers moi, que nos souvenirs hallucinent, ses cheveux de saule pleureur, le corps se débat, le cœur intoxiqué, souvenir magique. C'est un amour fait de passion, de rupture, de retrouvailles. Il tenait à vérifier mes bulletins de notes. J'étais le premier de la classe, il me récompensait. Un amour tueur de toute comparaison. Il pleurait souvent dans mes petits bras. Parfois, j'étais sûr que la hache s'abattrait sur moi, nos différends. Il avait 20 ans, moi 6 ans et demi. C'était mon héros. On lisait Tintin ensemble. Il m'expliquait les dessins. Au Népal, à Pacara, j'ai pensé à lui. Qui m'avait fait découvrir la beauté des rues de ce village où, à 6 ans et demi, je me promenais déjà avec mon amant, cheveux longs, noirs, bouclés, les yeux bleus. Ensemble, on riait de Martel Malin. Il m'offrait des livres. À cause de lui, je lisais beaucoup. Avec lui, je me suis promené sur la lune avec Jules Verne et lui, toujours lui. Il me laissait écrire sur les bûches qu'il découpait nos deux noms, gravés dans le feu, un canif aux manches d'onyx, un cadeau de lui, de toi revenu enfin du Mexique, pour qu'ensemble nous nous moquions des scouts. Il avait des yeux bleus de dimanche de deuil. Ou quand l'abbé
prenaient des airs de fête avant que les régates ne viennent tout souiller. Ces bûches pour nos hiéroglyphes. Comme ça, nous brûlerons d'amour, disais-tu. Parfois, je lui criais des noms. Je le trouvais sale, je l'évitais. Je ne voulais pas que mes camarades d'école le voient, le connaissent. Jaloux. À 6 ans et demi, j'étais possessif. Pendant que j'entendais ma mère et ses amis dire « Pourquoi un si charmant jeune homme ne se marie-t-il pas ?» Je m'enfermais alors dans un garde-robe fou de rage. Mais il est marié avec moi, à 6 ans et demi. Comment comprendre que le mélodrame fait partie de toute passion ? Je m'empressais de retrouver ses lèvres si douces, si bleues, dans le reflet de ses yeux, mes mains réfugiées dans les poils de sa poitrine. Son cœur battait sauvage, tam-tam iroquois. Je pleurais, nous retournions à Tintin. C'était lui le Yéti, en me promettant qu'il ne me ferait plus mal. Mais comment hésiter au bord de ses yeux-là? Les sentiments sont violents. À 6 ans et demi, alors, j'étais un barbare dans la soie de ses mains qui me retenait de trop me caresser. Je sais qu'il y avait des jours où j'entrais à la maison du jardin de l'enfance plus brillant, plus lustré qu'un lit de cuivre fraîchement poli. C'est qu'il savait m'aimer. Moi aussi, j'apprenais. Deux rimes, deux lèvres, m'aime-t-il encore? L'eau de la baie est toujours là. Les clochers, musique de satin. C'était toujours au coucher du soleil, dans l'embrasure du hangar, des lumières d'orchidées, jamais pareilles. Comme si les anges se tassaient pour assister à nos déploiements. Ils criaient d'admiration à me voir grandir. Il était plus beau que l'ange qui traînait dans mon petit missel. C'est à lui que j'adressais mes prières, je l'aimais, lui aussi m'aimait. Il jouait sa vie, je ne le savais pas. Comment comprendre 6 ans et demi? Il ne me demandait rien, sinon de l'aimer. Je sentais autour rôder la mort. On a peur, quand on aime, de perdre l'être qui nous fait vivre. Comment raconter mon désir de lui? Tous les jours, mon père disait à ma mère que je faisais des cauchemars en jouant la marelle à cache-cache dans le carré de sable à la tague. Les autres craignaient le bonhomme sauteur. Nous, on s'aimait à cette heure-là, alors que le ciel se convulsait. Dans un dernier baiser, il fallait se laisser pour faire semblant de dormir. Les parents attendaient, alors que lui avait eu peur de m'étouffer en osant me caresser une dernière fois. Pourtant, j'avais des doigts écrevisses. Et on écrivait toujours nos bûches de bois, nos initiales, pendant que ses yeux copiaient les hirondelles quand elles se sentent attaquées. Parfois, j'y allais. Je boudais. Il écrivait seul alors sur les bûches. Moi, reproche vivant, mes petites mains sur mes hanches, je le défiais de me toucher. Du haut de mes 6 ans et demi, je le terrassais. Nouveau David, mais ces jours-là de copeaux de bois frôlaient ma tête, étoile filante aux météorites, aux paroles fielleuses, je ne bronchais pas.
pendant qu'il faisait son apocalypse, que d'espace tout à coup entre nous, mais il m'aimait, je l'aimais, nos corps aveugles se touchaient, tout recommençait, des crépuscules où on ne disait rien. Nous mimions l'hiver à venir, des semaines des fois, sans le voir. Il disait devenir fou. Les autres enfants ne l'aimaient pas, ils s'en méfiaient. Moi, je l'aimais, mais je ne le défendais jamais. Quand je décidais d'y aller, il m'attendait dans le hangar, où il fendait du bois pour l'hiver. J'apparaissais derrière le banc de neige, la nuque et le nez rouge dégoulinant, ce qu'il pouvait me lécher à s'en jeter sauvagement sur moi, à m'en réchauffer, à me jeter entre les cordes de bois, nous aimer jusqu'à en perdre conscience. Après, il m'enterrait de bûche, il levait sa hache, ces images saintes de l'Ancien Testament, Abraham et Isaac. Vlan, une bûche se fendait. C'est ce qui m'arriverait si... À ses cris d'abandon, je riais. Lui aussi a la faim. Comment un enfant de 6 ans et demi peut aimer? Je me souviens de ses grands doigts, forts et tendres, qui riaient des miens. Nous lisions Tintin à la lumière qui entrait par les interstices des planches. Son sourire me fait encore fermer les yeux, bleu comme la baie. Il aimait m'embrasser quand ma mère sur le perron gris criait mon nom. Où étais-tu encore passé? Maman, c'est Timour. La lumière rugit quand le soleil part. Il avait ces regards-là, impossibles. Des yeux de ces couchers de soleil quand Venise tombe épuisée de lumière. Maintenant que je sais les métaphores, se souvient-il de moi, de mes yeux qu'il buvait, ma petite main dans la sienne qui voyageait, il m'expliquait de Tintin à la lune. Avec lui, j'ai pris goût au voyage. Avec lui, j'ai pris goût à la vie, pendant que la mort guettait derrière la porte, qu'elle flambait de rage. Quand il m'aimait trop, qu'il fallait que ça cesse. Mais le poème suivait son cours. L'eau du lac dans le fleuve, où là, disait-on, des bateaux russes venaient au large de ces îles derrière lesquelles se cachaient des monstres. Des histoires à ne pas raconter aux enfants, alors que lui me racontait tout. J'ai appris la censure chez les autres, ma voix au rythme de son sang. Il m'aimait, je l'aimais, histoire d'amour. Mais je n'avais que 6 ans et demi, lui dans la vingtaine, beau comme une statue d'église, moi un angelot dans la crèche, celui qui penche la tête à chaque au monde. Il m'aura aimé comme personne par après ne m'aimera. Maintenant que les nuits d'hiver sont longues, plus indécentes, plus adulte, comme j'aurais été aimé. J'apprenais à courir pour me jeter dans ses bras, larges comme la baie, doux comme elle. Apparence, transparence, miroir de démon. Pourtant, les anges tournaient autour de nous. Silence chez le curé. Inutile de me demander son nom, que l'on enchevêtrait avec le mien dans les écorces des bûches et que brûlent nos armoiries. Il m'aimait pour de vrai, comme il le répétait, mensonge, alibi pour des parents. On s'aimait dans le coucher du soleil qui faisait fleurir le lac, transformait l'eau en champ de pivoine écarlate. Les perches chaudes à la surface admiraient, elles aussi, le soleil anarchiste, ses couleurs écorchées. Je l'aimais comme on n'aime qu'une fois. Le génie du premier amour,
À quoi bon les autres histoires? Ses yeux bleus, miel. Ses yeux prenaient toujours la couleur des choses, même le soir, des diamants bleus. Sa peau d'homme bleu. Ceux qui chantent pour les enfants dans les déserts fertiles en mirage. Dans la chaloupe de mon père, il m'amenait, capitaine du plus beau naufrage, disait-il. Dans sa peau de cachemire, de flanelle, me blottir. Contre toutes les stupidités du monde. Pendant qu'à l'église, on me travestissait en petit Jésus, que je bénissais toute la cathédrale dans ma robe rose, que du haut de mon enfance, j'observais l'évêque m'observer. Quand je débitais le sermon écrit par le curé, d'une diction inculquée, le dimanche de la Sainte Famille, quand on fermait la crèche, quand le Jésus rose retournait à ses limbes, quand j'arpentais dans mes mules de satin argent les allées grandiloquentes de la cathédrale, mon cœur ne s'en remettait pas de toi qui venais de m'aimer, qui m'avait fait arriver en retard à la cérémonie. L'œil triomphant, j'avais dit que j'avais rencontré un ange. Je sortais de tes bras, toujours doux, de la barbe à papa, celle que tu m'avais achetée au cirque. Un si charmant voisin, disait maman, comme je t'en avais voulu, à n'en plus te revoir, des jours et des jours. Je t'avais vu trichant avec ma mère, mais tu m'aimais, je t'aimais. Comme on peut aimer à 6 ans et demi, les autres enfants ne l'aimaient pas, te craignaient, te donnaient des surnoms, je m'en moquais, ils ne pouvaient pas savoir. Ma fierté d'écrire en cachette avec ce canif que tu m'avais donné, nos deux noms dans un cœur d'écorce, dans la chair du bois, les initiales gravées à la pointe du sang, la famille à genoux pour le chapelet, le chien jaune qui frétillait, pompon. Arrête, tu vas aller en enfer, le cardinal de reronner à la radio ses mystères, pendant que je découvrais les tiens, quand tu les portais à ma bouche, je t'aimais, tu m'aimais, comme ça n'arrive qu'une fois. Tu fendais le bois pour réchauffer tes proches de l'hiver. Moi, je réchauffais ton corps. J'arpentais ton pays fabuleux. Pendant que tu me lisais Tintin qui voyageait en Amazonie, j'avais le cœur cassé à la lune où nous irions un jour, me promettais-tu. Anecdote, anecdote pour transcrire nos noms qui brûlent encore dans le feu de ces couchers de soleil qui me rappelaient toi et moi, en sueur, près des arbres desséchés de l'automne. Ne dérangez pas les enfants qui lisent Tintin sur les genoux de la passion quand ils apprennent à lire la vie, à l'écrire. Même si on peut en mourir, je sais que je t'ai tué par un soir froid de mai. Quand j'ai accepté de grandir, de vieillir, on t'a retrouvé la tête dans le fourneau du poêle, calciné. Il avait eu une attaque, a-t-on dit. Un sinistre accident, a-t-on écrit. Il a pris feu pendant que nos bûches gravées se consumaient à l'unisson. Je t'aimais, tu m'aimais, mais le soleil ne se couche plus comme avant. Je connais maintenant la couleur du sang, si seul. Toi et tes bras de géant,
Mais oui, je n'avais que 6 ans et demi et rusé. Mais j'apprenais la démesure. Nous étions des héros dans la chaleur bleue des soirs d'été, des soirs d'hiver, pendant que dans le lac on nageait, pendant que sur le lac on patinait. Nous, on s'aimait. Sa peau du vison bleu, ses yeux où 1000 soleils explosaient, les menaces de bonhomme 7 heures comme moi, qui moi m'amusait tellement, ce géant qui me lisait Tintin, pendant que les autres déchiffraient les images pieuses qu'ils achetaient des petits Chinois pour 25 cents. Lui me bourrait de coke, de chips, de réglisse rouge et noire, qu'il haïssait pourtant, parce qu'elle laissait une drôle d'odeur, de couleur sur mes lèvres, qu'il essuyait du revers de ses larges mains, où j'en mordillais le duvet bleu-noir. Et je relis dans d'autres textes, dans d'autres films, que tu étais ma merveille du monde. J'aimais le dessiner, lui montrer mes esquisses, qu'il collectionnait, qu'il cachait sur son matelas, quand je regardais le soleil jouer sur les vagues d'après-midi. J'ai ces papillons d'acier dans la gorge, des buées dans les yeux. Je revois ce grand corps, sa couleur des yeux de bout du monde, qui m'attendent dans la porte du hangar, sa bouche qui se déchire sur des dents d'une blancheur hallucinante. Il est là, adossé au chambranle de la porte. Il ne dit rien. Il me regarde. Il attend que... Je m'avance. Je passe sous son bras. Derrière nous, la porte claque, une porte de coffre-fort. Ne rien dire à personne, son leitmotiv. Il avait peur de moi. Il me détestait. Il voulait me voir disparaître. On l'a retrouvé la tête carbonisée. Le cœur, enfin au repos. Un si beau gars, pourtant. Moi, derrière les nouvelles, avec mon secret. Vitrine, les plaies. À regarder le temps passé, celui-là même qui nous a vus, parce qu'il m'aimait, que je l'aimais, mais je n'avais que 6 ans et demi, lui 20 ans, comment peut-on aimer plus que ça, à 6 ans et demi, à relire maintenant les grands livres, les grandes histoires, je l'aime encore plus, quand je lui ramenais mes exploits de pêche, des perches chaudes, des crapets, parfois des achigans. Sa voix à mon oreille qui me chatouillait, il m'enlevait pour quelques heures, ou était-ce des secondes. Il m'emmenait à son pays de l'amour, ses yeux en amande où le ciel copiait des poses, les poses de la lumière, dans l'eau bleue de ta sueur, quand on n'en pouvait plus de s'aimer, à la grandeur de ton corps, un grand lac bleu et chaud. Quand dans l'interstice des planches se faufilaient les rayons où flottaient les poussières d'anges, comme tu disais, ces feuilles mortes que le vent nous jetait méchamment. J'ai encore peur de leur bruit. Mais les caresses excitaient la lumière mourante. Notre histoire aurait été celle du soleil couchant. Tu voulais que j'en saisisse toutes les teintes pour des lendemains en relique. Il y a des corps qui marquent. On se souvient de leur surprise, de leur étonnement. Comme le tien. Un dépouillement d'orbe de Noël, puisqu'aimer s'est allé publiquement sa perte. Ses dents de glace bleue.
J'ai décidé de l'aimer comme on décide de faire dire aux sauterelles. Donne-moi du miel ou sinon. Voilà l'histoire d'un amour inacceptable, inoubliable. Épithète inutile, voire mais indispensable. Les ornements de l'amour, il est mort, la tête calcinée, le cœur broyé entre mes pinces d'écrevisse qui broient du noir au jour d'aujourd'hui. Dans le château des hier, où les siècles continuent de surveiller, les fous qui se concentrent sur la douleur de toute passion. Dans l'arthrite de mes doigts, je pense à ta chaleur, quand nous écrivions nos noms, cicatrices intactes que le feu propulsait jusqu'au ciel, cœur hypothéqué pour la vie, dans ses bras, luxueux, j'oubliais le dur apprentissage de vieillir. Les refrains bleus de sa peau, je ne les chanterai jamais assez. Le bleu interdit aux anges, la seule couleur qu'ils ne peuvent atteindre. Maintenant, place à la légende de son regard, quand le bleu vire au gris de Paris. Jamais ses caresses n'auront nuit à la caresse des nuits partagées, les grands hôtels où c'est le mot qui frémit. Mais c'est « je t'aime », ces sourires fournis suivent encore dans l'eau le bleu de ses yeux adultes m'humilient, ses yeux braqués sur moi avant la grande envolée de son corps, l'opéra de son dos. Son sexe olympique et tout ce qui regarde les souvenirs. C'est là que j'ai appris à lire, à écrire, à vivre. J'aimais le voir torturé, prêt pour la mort, quand j'avais sauté des rendez-vous, quand j'étais le David insouciant, quand il hésitait entre les reproches, les menaces, les caresses, qui finissait toujours par prendre le dessus. On jouait au cow-boy, il faisait le méchant que je devais terrasser. Pampan, t'es mort. Il disait, regarde, il ressuscitait. La neige qui tombait au dehors, plus bleue qu'un poème, des mots blancs sur la page autour d'un lac, gelés comme la lune qui s'éloigne, mes yeux désormais myopes où se mélangent tant d'horizons, ces tempêtes où tout semble mourir, la page redevient blanche, parce que c'est l'hiver, parce que les mots n'en peuvent plus ne s'organiser, parce que la peur m'épie depuis l'enfance, où je devenais tout à coup adulte entre tes bras, où j'étais le roi, qui ne comprenait rien à son royaume. J'aimais sentir l'odeur de ta main quand elle écrivait, posée sur la mienne, ma peau, un manuscrit en braille que tu lisais si bien. J'entends encore tes histoires, mais où je le répète, t'avais la peau bleue, tes yeux qui bruissaient dans le feuillage de tes cils si noirs, si touffus. Toi et moi, était-ce si terrible? 6 ans et demi, toi 20 ans, dans le sable bleu de la neige, tes mots en poudrerie à mon oreille, gravés jusque dans mon sang. Ce soir, un écrivain se penche au-dessus du puits hallucinant de son enfance, tombe comme Alice et c'est encore toi qui me recueille, qui me dit « calme-toi, surtout ne raconte rien à personne, je le jure, je le reconnais, je le jure, je ne le raconterai jamais, j'ai peur,
Du haut de mes 6 ans et demi, je tombe dans le brasier bleu de tes bras. Peur de tomber en amour. Tes muscles violacés. J'écris par miracle dans notre transpiration. Sueur qui suinte, condamnée au tourment éternel. Les religieuses de la Providence le disent. Monsieur le curé aussi, comme ces enfants de l'islam qui se font tatouer des passages du Coran dans le dos ou sur le plexus solaire. Tes doigts me font mal. Arrête, arrête, tu cries, tu lèves la hache. De nouveau, c'est la tempête. De l'écume sur les vagues de tes lèvres, la neige dehors hurle. Tu me saisis dans tes bras à m'en étouffer, puis tu me déposes. Ouvre mon livre d'images, t'y colle des anges, roses et verts et bleus. Partout sur moi, tu t'en dépouilles de ta langue qui les colle. Partout sur moi, rempli comme un cahier, je pleure parce que je n'en peux plus de vouloir, toi, barbare, toi, impatient. Au bout de la rue Tollée, il y a la baie impossible. À droite, il y avait un hangar. C'est là que j'ai appris ce que les yeux suffoqués de désir pouvaient souffrir. Dans l'eau de cette baie, j'ai imaginé des poissons d'or, des sirènes vertes, des prodiges, des magies. À cause de toi, j'ai vu la Méditerranée. De toi, j'ai compris la douleur de tout regard. Ta main autour de mon cou, si petit dans tes doigts tentaculaires qui m'encerclaient, c'est là que j'ai décidé de te tuer. Tu te penchais sur moi en disant, « Ne crains rien, on est à l'abri. » Dans cette chaîne minable, je t'entendais bien maintenant. Dans le vide luxueux des chambres d'hôtel, je te hais. Pour la fausse douceur de tes mots, un loup de conte. À cause de toi, je n'aurai jamais été un enfant comme les autres. Tu m'auras volé mon enfance, mais qu'est-ce que j'en sais? Mais je pleurais plus qu'eux, déjà blasé de caresses, cerné de solitude, mes yeux d'insomniaque, tu disais aimer regarder la lumière de ma chambre s'éteindre. J'étais un amant fidèle, de caresse en caresse, je n'y comprenais absolument rien. Tes yeux pourfarent. Maintenant, dans la traversée tumultueuse des rencontres, je goûte toujours la mort. Maintenant, dans la traversée tumultueuse des rencontres, je goûte toujours la mort. Dans la neige de notre cinéma, où je peux visionner une vidéo porno, ton sexe alors plus gros que mon bras. Tu me disais, mais regarde-toi, tu grandis. Je t'aimais, tu m'aimais, je n'avais que 6 ans et demi, toi 20. Les gens te détesteront pour ça. Pas moi. Plus personne après toi n'aura ce bleu. Dans tes bras en privé, j'affichais toujours complet, n'est-ce pas? Dans la baie, les crapets soleils flottent encore, leur dos noir, des restants de pneus. Des fois, tu me léchais en arrachant ma peau, je criais. Tu t'excitais, tu étais emballé, tu disais. Tu t'excusais, tu t'étais emballé, tu disais. La couleur de tes yeux me faisait oublier tout. Pendant que ma mère fredonnait, j'écoute CKVL 24 heures par jour. Tu polissais mes ongles de tes lèvres. Miroir où Narcisse aurait aimé mourir. Es-tu heureux, tu es maintenant? Demandes-tu les mêmes choses?
Y a-t-il encore des saisons vêtues? Ici, seulement des mots pour te forcer à revenir. Où des dieux rôdent dans ces campagnes bleues, en chantant, accompagnés de saxophones. T'avais des yeux de stylo feutre, des mots bleus francs, palimpseste de poèmes d'amour. Ça fait longtemps tout ça. Toi qui risquais tout pour moi, nos cris plus déchirants que la hache dans l'air, on se met comme dans ces palais de marbre, dans une atmosphère Taj Mahal. Tu disais, c'est la dernière fois, les larmes d'un bleu, je n'en ai jamais vu de cette couleur par après. Je te secouais, comme ces paysages de neige prisonniers des boules de cristal. Tes yeux neigeaient bleus. J'aime la neige à cause de toi, de tes yeux de tigre blanc. Mais tu étais si jeune, et moi si vieux. Maintenant que je connais tout de l'amour, ton initiation dans la folie du non-dit, que les mots pleuvent, tu m'aimais. Je t'aimais, mais je n'avais que 6 ans et demi. Dans le scandale de nos étreintes, tu me murmurais des refrains, des chansons à la mode. C'était Colette Bonheur, Édith Piaf, Lucienne Boyer. Tu les inscrivais dans mon oreille. Tu surveillais mes coupes de cheveux. T'étais vieux dans ta vingtaine. Mais moi, tu pensais à moi qui n'avais que 6 ans et demi et que je te frappe encore pendant que tu me coinces contre ton corps ardent. Je me détruis pendant que tu cries. Je voudrais te jeter au feu, comme tu jettes ces bûches, témoin de nos ébats. Parfois, je t'agaçais pour mieux capituler. On apprend vite en amour. Un enfant, c'est bien connu, est doué pour s'instruire. Si vous aviez vu ses yeux, je les ai greffés sur les miens, à m'en faire des drapeaux pour l'imaginaire, des étendards pour l'éternité, parce que elle est bleue. Dans le désordre des lits, nous, on ne s'est jamais étendus dans un lit, mais dans un château de tôle et de bois, devant le plus beau paysage du monde, devant des couchers de soleil organisés par des anges en mal d'amour. Je t'aime toujours, lui où il est. Du haut de mes 6 ans et demi, je pensais à lui quand la religieuse me disait « Tu es dans la lune, tu veux encore attirer l'attention ?» Sa barbe mal rasée me faisait mal. Sa peau de mâle adulte m'éraflait. Je n'en avais que faire de ses jouissances tapageuses. Le feu bleu, violent de ses yeux, de ses lèvres. Les grosses veines de ses bras, des couleuvres chaudes, violettes. Des fois, quand il se met nu en entier, de la tête aux pieds, comme il dit, ou quand je vais le voir, quand je suis sûr de le trouver flambant nu, derrière la porte de bois qui grince. Je le vois immense, puissant et pathétique. Je me confronte alors au dieu de l'amour, Thésée et le Minotaure. Dans le bleu pourpre de l'air, je fais des vœux insensés. Poésie sonore, je l'aime encore. Dans l'or trouble du coucher de soleil, sur Venise, Bangkok, Beyrouth, San Francisco, Rio de Janeiro, je pense à lui. Sa tête en cendres, que j'aurais aimé jeter dans l'eau de la baie. Des fois j'y allais dans le hangar, kamikaze. Question technique de hasard. Le faire jouer et partir, en le laissant ses remords. J'allais retrouver les autres pour jouer au cowboy. Lui, dans les interstices des murs de planches, il m'observait, impuissant. Qu'il aurait aimé me tuer
Pan, pan, t'es mort, mon bel Indien, puisque je venais de lui dire, je te donne 5 minutes, puis je pars. Le temps de fumer ta cigarette, l'air virevoltait dans l'air humide de l'été. L'hiver sera long. Ses bras, d'anguilles poisseuses, ses yeux de poisson ahuri, imprimés de vagues, fatigués, le prisme de ses yeux alors, une eau au feu mauve. Lui condamné à me mendier, à cette époque de chaises électriques, que reste-t-il de nos amours, chantais-tu? Tu m'as façonné. Je pars maintenant par tes mots, dans cet abri serré de lumière, où flottaient les vitraux de Chartres. Parfois, tes yeux fondaient comme ces bancs de neige, comme ces vieillards quand ils décident de mourir. Ce ciel foncé d'être témoin, le métier de l'amour n'existe pas. J'en ai connu toutes les chimères avec toi. Ma mère sur le perron crie mon nom. Tu étais bien obligé alors de me laisser partir. Je savais ce que je faisais. Je laissais ce grand corps plus fabuleux que ce fleuve si près, que ce Nil si loin. Mais il faut que je m'arrête. Celui que j'aime me lie maintenant. Mais j'ai encore ton feu au bout de mes doigts à éteindre. Les rendre pleine lune, faite de feu gelé, tu disais. Je n'avais que 6 ans et demi, je te croyais, comme je croyais aux anges gardiens. Je le laissais à la porte pour qu'il surveille les alentours avec le tien avant d'aller me visionner un film de Walt Disney. Tes yeux auront brûlé d'avoir osé se pencher. Tes yeux auront brûlé d'avoir osé se poser sur moi. Maintenant que j'ai 2 fois ton âge, tes yeux étaient trop bleus. Ou était-ce la neige trop blanche? Ou maintenant les alcools trop purs? La couleur de l'enfance est-elle bleue? Envers le rose, pour adoucir ce froid, t'avais des bras d'ormes que j'aime. T'avais des bras d'ormes que j'aimais grimper. Ils sont disparus, comme toi. Ma grand-mère dans la balançoire de chêne, tu t'affolais, ne dis surtout rien, ne dis rien à personne, c'est là notre secret. Tu t'approchais de mon oreille, m'en susurrais un autre, je t'aime. Je traversais la grande cour en pelouse, comme une ruelle malfamée, mon cœur fardé. Je laissais mon bel amant aux yeux bleus, mais je n'avais que 6 ans et demi. Lui, dans la vingtaine, question de déchirure, la neige de tes dents, les éclats faire peur aux enfants. Mais tu grandis, tu disais, mais jamais je ne pourrais te rejoindre. Au petit catéchisme, on nous parlait des apparitions de la Vierge de Fatima, aux 3 petits bergers. J'étais sage pourtant. Pourtant, c'était toi qui m'apparaissais, toujours prêt pour l'amour. La clameur de ton corps enveloppait tout. Parfois, je détestais tes bras robustes qui me déracinaient, m'enlevaient de tout ce que je connaissais. J'avais peur de lui, avec lui. Une peur bleue. Mais certains soirs, ceux qui ramenaient le soleil dans des décors lyriques, quand l'ensemble bleu des Carmélites, rue Saint-Ouen, montait, disparaissait, dans la voûte de la chapelle, moi dans tes bras, lui qui saccageait sa vie à m'aimer, la mienne, mon corps plus blanc qu'un drap, qu'il essayait de faire parler en me chatouillant, en me caressant. Assez, il faut que je me sauve. C'était l'heure du chapelet en famille où je pouvais repasser nos étreintes, où j'avais réussi à tisser des toisons d'or bleu dans la fourrure de ta poitrine. En même temps, dans cette remise, les araignées tissaient nos destins, où nos vies s'accrochent
pour être dévoré par le temps. Une offrande dans la bouche d'un dieu inconnu. Il y avait des fois où ni l'un ni l'autre ne parlait, mystère tacite, des rencontres épeurantes de désir. Il ventait toujours dans tes mains. Tes ongles sentaient le bois. J'ai été un corps qui a appris à germer dans la serre de tes étreintes. Les fenêtres bleues de ton visage. À cause de toi, j'aurai plus tard ce cœur. À cause de toi, j'aurai plus tard ce corps de cuivre aux yeux d'or 18 carats. Un cœur d'argent massif. Des désirs platines. Des rêves incompréhensibles. L'habitude d'une forme de tendresse, surtout la première, tu me hantes, vampire qui me fascine aux yeux égyptiens. Le col de mes insomnies, dans le dédale des mots te retrouver malgré une mort atroce. Il s'est suicidé à ton chuchoté, pas trop fort le petit pour entendre, comprendre. Un si charmant jeune homme, dans l'eau de la baie, une autre folie d'inscrire sur la page bleue d'un lac, s'avancer dans le fleuve, une autre histoire démente, comme seules les petites villes savent les raconter. Quand le temps a tout dit, qu'il continue de répéter, vieillard insatiable, je les reconnais maintenant, ces corps brossés par des papillons aux couleurs neuves, par-delà la mémoire des amours engloutis, leur acharnement, l'enfant qui n'a jamais voulu mourir a tué l'amant bleu. Tué le Minotaure, moi qui léchais son visage comme la flamme, son visage rendu méconnaissable par cette eau bleue. Nourri par mon désir, aliment premier de toute passion. Dans le triangle d'or, certaines orchidées m'ont rappelé le spectacle de tes yeux, leur échec éclatant, des yeux qui ont taché les miens, leurs marques somptueuses. C'était mon survenant, le grand dieu de ma route. Quand par hasard nous nous rencontrions dans l'eau tiède de la baie, je me sauvais muet, tel un poisson, entre ses jambes qui flottaient dans l'onde complice. Nous jouions deux dauphins dans ses yeux des films d'aventure où c'était moi la star, Zorro, Tarzan, Lone Ranger. Il me gavait de friandises pour les films du dimanche après-midi. Dans le sous-sol de l'église Notre-Dame de Bellerive, c'était le seul temps où mes parents pouvaient faire l'amour. Moi, je pensais à toi, son visage sur l'écran. C'était nous les héros, le parfum bleu de mon premier amant, concentré jusque dans les replis de ma mémoire. Pourquoi à 6 ans et demi, m'avoir précipité dans cet enfer de l'amour, des nuits où je hurlais son nom. Au réveil, à mon père, je mentais. Déjà mon regard félinien, juste hâte d'accourir vers lui, en attendant d'écrire nos noms dans le sable du carré, dans l'eau chimérique de la baie, dans l'air embué du matin, sur les carreaux des fenêtres, pour le retrouver en cachette, le faire gémir de plaisir, surtout le savoir, pendant qu'autour des vies grises s'organisent des monts, s'organisent des corps de fourmis. Comment alors ne pas nous envier, moi et mon amant bleu, mon bel amour calciné, film d'horreur. Des fois, au coin d'une rue, j'ai peur de le voir revenir pour te venger de moi. Prononcer ton vrai nom pour te tromper, le dire tout haut, ce qu'enfant je devais enfouir dans le sable des autres jeux. Je te trompais. On a dit que t'étais jeté dans le feu. Un malade mental, a-t-on dit. Mais,
es-tu mort pour de vrai? Pourtant, dans le hangar, Pao-Pao, t'es mort. Tu n'avais qu'une manière de ressusciter. À l'autopsie, je devais pratiquer. Mais cette fois-là, je n'ai pas pu. Mais je n'ai jamais cru à ta mort. On n'a pas reconnu ton visage. Moi, je l'aurais pu. Mais comment me soupçonner de l'avoir assommé d'une de nos bûches, de l'avoir poussé tête première dans le poêle, de m'être sauvé, de rentrer chez moi comme d'habitude, poème policier dont je tairai le final. J'ai fait semblant de rien comprendre, de rester insensible, des nuits à hurler du manque de tes caresses, de tes odeurs, de t'avoir aimé autant qu'haï, tes étreintes, tes menaces. Assez, il faut que je me sauve. C'était l'heure du chapelet en famille où je pouvais repasser nos étreintes, où j'avais réussi à tisser des toisons d'or bleu dans la fourrure de ta poitrine, ces flammes vacillantes, en route vers un reposoir où croulaient des fleurs sucrées. Toi, si beau, si fier, ce clin d'œil à mon égard, quand tout près du curé déguisé en enfant de cœur, je te regardais avec fierté, il eût mieux valu que tu n'aies jamais existé. Quand je regarde par les fenêtres, que je trace des énigmes dans la buée des heures, mon âme en bleu, je t'ai cherché dans tant de fenêtres. Toi qui étais toujours seul à m'attendre, j'aurais été ton destin, comme tout semble maintenant si simple. Je communiais avec toi en toute conscience. Je communiais avec toi en toute conscience. Ça me rendait malade. Je pleurais de honte. Dans tes bras, tu me berçais. Il pleut de la suie dans mon cœur, me disais-tu. Quelqu'un devait payer, je t'ai tué. Avais-je le choix? À 6 ans et demi, on ne comprend pas, on sait. Faire le tri de tous ces bleus, garder le bon, jeter les autres au feu. Ce que j'ai fait, le cœur léger, comme électrocuté, mais que j'excite ton souvenir. Cette fiction m'incommode, bleue elle aussi, l'image se stoppe dans une mauvaise prise de vue. Les soleils couchants prenaient le dessus, cap postal sur les voyages. Toi célèbre dans mon cœur, d'enfant de 6 ans et demi, tu l'auras voulu, la vie poussée jusqu'à la mort, un classique du genre. Mais tes cuisses fournies, forêt amazonienne, le sexe anaconda. Maintenant, dans mes rêves contemporains, tu me hantes, étoile polaire où je m'oriente, comme quand je patinais sur la baie gelée, je regardais le ciel étoilé, à chercher, qui n'est jamais venu, dans le hangar, le fruit défendu, qu'on croquait assaisonné de nos larmes, tes bras, un autel où tu m'immolais. Y a-t-il un enfer pour les enfants qui ont aimé pécher, qui ont appris des mots qu'ils savent ne pas devoir connaître, des mots d'amour, de haine, de luxure, de mensonge. Les autres ne comptent plus. Je t'ai aimé comme tu voulais que je t'aime, mais je n'étais qu'en première année au jardin de l'enfance de Bellerive. Sœur Lucille était si gentille, m'offrait ses petits chinois pour 25 cents. Missionnaire, moi aussi, en a baptisé toute la Chine, au Père Blanc, en Afrique, aux Philippines. À travers les caresses confuses, nos ombres, dans cette dépendance où tu fendais du bois, hiver comme été, on a gravé inlassablement nos noms, ceux de l'amour, disais-tu, mais qu'est-ce que j'en savais? À 6 ans et demi, on ne sait pas tout. Maintenant, ce texte que tu ne liras pas, c'est tant mieux. Les amours sont plus souvent des malchances. Oui, j'aurais bu l'eau bleue de tes yeux, plus forte que ces alcools purs, trop dangereux. Parfois, le soir, seul, dans la piscine éclairée, l'impression de nager dans ta peau, comme jadis. J'ai peur,
la panique de cet éclairage, la nuit est terrible dans ces piscines, insupportable ce bleu gonflé, toutes nos peurs ancestrales, les dinosaures, les mauvais génies, comme toi, plus mauvais que le plus mauvais, que j'aimais pourtant, en cachette de toi. Je rêvais d'être le professeur Tournesol pour trouver une invention qui te réduirait en cendres. Te brûler comme ces sorciers de Moyen-Âge. Mais j'étais si petit, dans les neiges, dans les vents d'automne, dans les parfums de tes bras, les refrains de jadis m'emportent. Mais quand je t'ai surpris avec un autre, un petit voisin, je me suis juré ta perte. Oui, je vous ai vu. Non, je ne saignais pas, comme tu disais. Moi qui pensais que nous étions sacrés. C'est toi qui l'avais dit. Qui a brûlé qui? Ma vengeance sera terrible. Les gestes que je croyais uniques, je me suis enfui en criant vers l'épée de la cathédrale gothique, dans le reflet violacé de l'abbé de Valleyfield. Moi, qui avait tout sacrifié pour toi, mon père, ma mère, mon frère, mes amis, monsieur le curé, monseigneur, sœur Lucille, les voisins, tout que je te dis, une bûche lancée sur ton crâne infidèle, v'là la tête dans le feu. La pesanteur de mon silence, je t'aimais toujours, eau froide le long de mon dos, si doux, disais-tu, je t'ai haï à t'en tuer. Dans ma tête tout se mêle, la peur, la joie, le dégoût. Au tantum ergo, encore toi, entre les notes, les mots, nos caresses. Dans les rues désertes, le froid me rappelle le vide de toi. Ces maux de tête après, mes yeux fiévreux, mes yeux de lampion, tu disais. Mais après, mes rhumatismes inflammatoires, le cœur hypothéqué pour la vie, taillir, taillir, en essayer d'oublier de vivre. Notre amour, mon amour, que sais-je maintenant de ce qui est arrivé, de vivre à 6 ans et demi, on l'a retrouvé la tête dans le fourneau, complètement calciné, dans une odeur, la voisine terrifiée, le cœur en feu. Je lisais l'Ancien Testament, Dalila, dans les yeux crevés de Samson, Nabucodonosor et les Maccabées, Sodome et Gomorre, Abraham et en enfer on hurle toujours. Oui, monsieur le curé, les cheveux roussis, quelle senteur. Par la fenêtre, le bleu implacable, je n'ai que 6 ans et demi, je vais au jardin de l'enfant, je suis premier classe, je suis un élève modèle, je dis que je vais souvent au sous-sol, où il y a une porte de sortie. Je dis que j'y vais faire mes devoirs. Je dis toujours la vérité. Lui qu'on enterre dans la clameur de mai. Les lilas mauves à force d'en être bleus, comme ces maux de tête. Cette frayeur tout à coup, dans nos caresses. En quelle année suis-je donc? Il va m'amener au bout du monde. Sur un de ces bateaux illuminés qui passent, des bateaux russes ou norvégiens, où les matelots sont d'un blond impossible, lire la route des épices des Indes de la Chine, celle de ton corps où je m'égare, me trompe, la baie des chaleurs, entre mes deux mains tu cries et je me fâche. Et tu veux me frapper et tu m'embrasses. Et tu me demandes de te pardonner. Jamais, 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 je n'ai que 6 ans et demi. Je vomis parce que tu me donnes mal au cœur. Mais dans le fourneau de ma tête, ta tête, dure, flambe, je te déteste. Mais tu m'aimes, n'est-ce pas? Si beau, si bleu dans tes 20 ans. Mais je n'ai jamais lu une histoire comme la nôtre. Des mots blancs comme tes dents, comme les neiges. Affichée, insolente, en parallèle d'histoires d'amour, les temps. Comment me mettre en confiance? Qui a tué qui? Qui a brûlé qui? Mon amant bleu, mais je n'avais que 6 ans et demi. On est terriblement jaloux à cet âge-là. Fuir dans l'idée à suivre, le tuer. Ce mauvais héros à la Walt Disney, ce mauvais Tintin. Mais je n'aurais jamais été caressé comme toi tu le faisais. Tu étais meilleur professeur que sœur Lucille. Ton corps était un tableau prestigieux. Où
J'aimais calligraphier l'alphabet de nos rencontres. Le destin fait confiance aux enfants, mais tu t'éloignes de moi comme la lune de la terre, le noyau du fruit pour le bleu glacial. Jusqu'au dedans de tes mains, je réécris nos destinées. Mais tu disais, les enfants ne croient à rien, à part les fessées, les caresses, les sucreries. Je trouvais qu'il n'y avait rien d'autre. Tes yeux Venise, ton sexe violet, ta fourrure de luxe. Les soirs de grand vent, nous pouvions gémir à notre âge. Mais les vagues de la baie étaient fouettées, alors ta langue de m'emplir, mes oreilles de déborder. Quelle dimension nous happait, nous n'étions pas nous. Noyé par quel sortilège dans le labyrinthe de mes eaux, tu es toujours vivant, malgré tes cendres, une statue de marbre clair, tes yeux de mendiant dans mes rues, et la baie comme une chanson où parfois tu lavais ton grand corps. Au vu et au su de tous les enfants qui t'observaient en silence, fous d'admiration. Quand le savon reluisait, tu plongeais comme un grand éclat de rire dans nos gorges. Tu n'avais pas le droit de me rendre ainsi jaloux près des cailloux gris de la grève, toi qui réapparaissais 10 mètres plus loin dans un fracas de vent mouillé. Tes cheveux aujourd'hui Buenos Aires. À ces moments-là, je m'enfuyais. Oui, tu paierais cher ta performance. À mes genoux, je veux te voir, en pénitence, ta langue m'encercler sans me toucher, le grand dégât des horizons. Là où le verre s'éclipse, 6 ans et demi, déjà trop de souvenirs d'amour. Les autres, des éditions. Tes yeux d'un bleu interdit. Tes rêves, tes yeux d'un bleu interdit. Tes rires de jungle. Tes poses d'aéroport, que je reconnais Polaroid, impensable aux multiplications. À 6 ans et demi, tu auras prouvé qu'on peut aimer, comme toi, à 20 ans. Drôle de Roméo, en frissonné, la splendeur d'un corps qui vous convoite, accent grave, il me buvait de ses deux larges mains, pleines de larmes, dans ces oasis-là, tous les mirages étaient permis. Maintenant, les lilas sont devenus des dattes. L'eau de la baie indélébile, mais je sais que chaque geste de ta main peut-être était un cri. Tes yeux tempêtes qui m'auront pollué dans des décors domestiques. Pourtant, on s'amusait comme ces deux églises dans le reflet de la baie de Valleyfield. Surdoué en amour, qui est le sorcier qui m'a accouché? Qui m'a vendu à lui? Mais lui n'avait que 20 ans à peine, moi 6 ans et demi. Mais nous nous sommes aimés d'amour. Je l'ai tué. Un si beau jeune homme, disait-on. Ma mère, mes amis, les voisines. Il avait un corps à confesser. Pas d'absolution possible. Mais l'eau de bruire, dans le silence complice, ta peau au gauguin. Du cinéma séché, ma peau, lisse, et douce, du galet, une peau d'enfant de 6 ans et demi. Mes yeux de désert te font peur. Tes mains sur mon champ d'Indien, assoiffées de revanche. C'est toi le méchant. Pars, pars, t'es mort. Le totem de la victoire. Maintenant dans le musée de nos rires, bleu à en arracher l'incandescence de nos yeux qui s'aiment malgré moi, malgré nous, cendres étoilées.